G20 achuglai mungni swrang slaijak thangkha progoti kholani ITPO complex kotal ongi bwskang nukjakha ITPO complex no asani phungo damchi wo ITPO complex bwskang mwtai rwmani wo phaimani nukjakha montri bokhorok Narendra modi phai tongnai September talo G20 achuglai mung ongnani nai tongkha ITPO complex New Delhi ni progoti khola gana India Trade Promotion Organization eba ITPO complex no kotal khlai naithoto khlaimani nukjakha 123 acre thai saka sanamjakha ITPO complex aro rogo kotor achuglai mung panda khlaina bagai naikol tongkha Swrang salni phungono ITPO complex songsajakmani panda a salni phungni dam chiwo mwtai rwjakha ITPO complex a mwtai rwmani wo phaimani nukjakha montri bokhorok Narendra modi no sarigo tongo kotor panda sanja jorani dam dogo a panda songsajaknai a jorao nokrai okra ongai phai manjak phani montri bokhorok Narendra modi a pandani simi G20 stamti coin launch khlainai montri bokhorok barni G20 achuk thayo naikol mung mankha Bharat phai tongnai September talo G20 achuglai mung ongnani chengnai aboni swkangno kotal ongmani nukjakha ITPO complex Bureau report bokhorok